ichate, ipu ipa khang a pat a haosa iti ham, haosa chu itobang ding ham ti hethem te insung gui khat a hung peng kahi jeh chun, seitheina ding thoh le lungthim khat jong kanei thou e kati nom e. Kapa Pu Sumtong hi Kuki Naga galboi masang in Ukhrul lama kipa, eimi kho sagi get lang a cheng ho, cheng thei talou phat a, hung jam ho, Gangpijang hi, galjam ho chenna mun chu ana hi ti hi, mi phabep in jong het diu kaginchat. Ama lamkaina a hung ponna ho sese, chulai khang a dingin, Christa hinna kisan khat toh, chule, themjilna lama dinga jilkung khat jong ana hitah jeh chun, mi tampi chun ama lhali man bel in ahung cheng lhah uvin, Gangpijang lut masanga chulai Konghom sunga, tua Saisijang iti, Vailangphung, insung mi khat hina chu chulai chu ahin jot lut jeng uva. Hiche a kona chu abana chenna ding ve a, tu chenna mun Gangpijang chu 1961 a ana lo lut u ahi. Galjam iti le, Nelson. Chenna ding, suhna ding, het talou ho loi. Kho sagi kho get lang ana kitepna mun chu ahi ti chu seinom. Alamkai pu hina chun, haosa chu kipoh jeng thei ahi, ahinla, anu sung jong hilouvin, bahkai sunga chun, upa pen chu haosa dingin ana ot in. Ahinla, khopon pa chun thu phat teng le kile le, kithei dan kei ti kilepna jal chun, neo jo haosatna, khosatna chu i kajum mo tina, haosa kahi dem tin na kitom le na dan. Hichun anu sung guia a upa chu, kho po sen haosa pu na tung in ahi. Ucha li la ama athumna pa hin, kapa in, tahsa le lhagao a kum machang dingin, houbung lam le tahsa lam hile, khantouna dingin pan ala. Hiti hijeh chun, mi tampin, kapa chu Gangpijang haosa pu jong ana hepeh inte. Kahin sei lom lom na pen chu, kapa in, haosa hina ding pa, a upa apohsah thei chu, Kukite chondan ahi, ti pa chu kasei nom. Kei jong 2016 in ka upa in, Gangpijang haosa pu in, veng chondoh ding maicham jong eisempeh in ahi. Ei ngailu deu, ka insung mi ka u te ho, ka tu te ho cheng, ka lana gei kho kasem thei ahi. Khodal ding iti teng le kihetpi mi jong ngai jin, hiche jong chu loi le pai Pathen lungset jal in, eikitopi thei jong kachonpi in. Ahinla, kalungin kakigel in ahile, sem lit lit ding joh hi apoimo e, neocha cha, suh tel tel sangin apha joi. Kapa in a upa song chang songpi atheh bang, atheh bang chun, kei hin jong example, living example kapeh thei ahi. Kho kai khan louva, kadei dei a kachalhahna ding, sum le pai kakimuna ding, kagel a le ken jong haosa kabol thei. Ahinla, hiche sang chun, ihung upa chenkhom, itam pat pat jong le apha ahi ti chu. Ken jong kapa khonung hoa, song chang songpi atheh chu, kathoh ahi ti chu. Kei le kei phondohna dan a chu kahin nei tin. Tunin, inam sung u hi, ivet a hile, kum 100 masang lang ipu ipa te ho, thinglhang gam vai ana hom ve, ana pung ve iti khang uva pat a, sap te ho hung kidou in, hichea kon chun thil jouse aban ban che dan hi, chapang cha hijongle, theological studies a cultural essay kajih na hiam na, Postgraduate Diploma in Indigenous Studies kabolna a, thil kajihna hoa kona chun kagel poimo tamtah lah a haosa system jong hi apang in ahi. Hichea kon chun thil hi kaven ahile, keima mudoh in, aphat phat cha, kikhel ding phat a kikhel ngap cha lou te, hitobang hi vei khat inei jeh uva hin, chanvo tampi tah ikilhahsuh uvin. Tun jong kikhel nom lou lai lungput chu eiho a hin aum jing in. Hiche hin eiho hi eisuhnoh khau ahi ti hi kei mudan ahi. Nanop maithei, nanop lou maithei hi. Ahinla kei kamudan kaseina pa chu, tunin haosa system a ikivaipoh dan te ho hi, tun jong veu hite, ichen khompiu, Naga ho piu te, Meitei ho piu te, adang dang seida ute. Hatna nikho khang kikhel dungjuiya, kivaihomna kikhel pa a, chomlut kha a, hiche ponga tou kaho chu, eiho sanga khangtou jep dan a jong imusoh kei diu ahi. Haosa system chu ase e tia kaseina hipon, aphatna jong asetna jong aumin, tulai tah dinmun a hin, hiche i haosa system hi, giltah a gel phat, vel chil phat, hitalou ham ti chu tunia, itao diu toh kilhon a hiche lungthim hi kahin pehlut ahi. Hiti hijeh chun, haosa jaum tahtah hon jong, nalungdei lou tah u jong, hung kisei kha mai thei. Hijongle, cool tah a, eipao hitah tah English a, cool tah pa ho, igel diuva hi, ikipat phat u ahitai ti hi, kahin ti nom e. Haosa thuchang iti tengle, anei le gou, neitam ho jong chu haosa iti kit thou ding ahi. Ahinla, haosa iti mong mong hi, kho a kivaihomna mopohna lentah nei, khomite ho, khochaga jong ti ngailou hi. Khomite ho, monpi thei tah a, vaihom ding, mopohna lentah aneina te ho a kona, hiche haosatna thuchang hi, koiman anei jou lou khat neina chungnungna jeh a chu haosa hite ti hi keima, kalunga kagel lhahna khat chu ahin, ahaosa thuchang define abol ding jong aum. Ahinla, sum le pai nei a nei le gou tam nei mana haosa chu, ahaosatna khat a isei vangin haosa kiti thei poi. Ahile, koitobang chu haosa ahi, ti diham, kapa in, 78 in Kuki Custom Book ana jih in, chuban in 90s in Thugil bu ana jih in, hichea kona jong kahung pansat ding ahi. Haosa chu, koitobang chu ithei diham, haosa hi houman. Neiman a haosa koima aumpon, ahivang, mihem, Pathen phattheiboh chan a, insung mi ahung pun teng, a inkouvin ahung kihoukhom un. Thingphung sat ding ngaito hitin, i upau, Selhit phona, ama chakhat hi tung tau hite, tia apu kaicha ahung kihou toh teng uleh hichea kona chu haosa hi hung kibol ahi. Ahile tuhin, Kukite sunga ikho hi veu hite. Chon le khan dan neitah a kho kisem hi phachompi lou um ding ahi. Ahile, khosem dan, haosat dan, jat chom beh khat hung chomdoh. Hiche chu ipi ham itile, government a sum holna thei dinga, haosat hung kisem ta, anei jou mana, athunei mana, sum ahol nom mana, haosa bol hi akeh khat man jeng hi teitei ding. Phaten census kile hen lang, kive chil chat hen lang hile. Ai, khat seh seh cheng jong akipei thei mana, kho khat kisem a, kho khat achang seh a cheng jong chun, sum muna dinga, job card mu theina dinga, Amitabh lim pou kitah chu eiho ahi chu. Mi namat doh ahi, potna ahipoi. Ami semthu a, ami tahtah lou phat a chu lim imai kha kha oi tauva. Sum ipeh le khat hon jong soi apol uva, sum aneh uva chu iti. Hitobang te chu Pathen lhagao le thutah a ihou nau hi na. I haosat system dan u, adih tah a, Zo United ti chun separate administration mu jong le, eiho le eiho i kihal o na diuva kamu masat pen hi, haosa system hi, adih lou ahile, abeh beh, alui changse mang ahitai tu, abeh beh beh nalai kiti te, ihi nalai diu khun, chapang cha hi, kamu hi. Hiti hijeh chun, I khosem dan te ho, haosa i po dan ho, chon le khan dan dungjuiya, lungkho khankho kingailut a, kipoh sanga, phatchomna ding, hol i tam phat uvin, Manipur government in jong, ei oimo nau le ei noise nau, ei jontai nau chu, Naga kho toh eite phat ule, adei dei phat dan chom chom khobol jeng ti chu amaho vat dan chom in ti eiho toh chu debate a bol a pansatna inei le te tampi jong um na. Hijongle mi le eivat nau, narco terrorist tia eivat nau toh kilhon a, kho jong hi ahilou lou a government a sum kaidohna thei dinga bol te ahi ti mi le eisei chu. Aja lou lou le um mai thei ti hiche jong chu point khat ahi eikimoh na. Tunin, hiche lang thu hin, kathil jih ho dungjuiyin sim leng sao vang hi achomna thei lama chu ahin la ahin jongle. Ati, hilchet hing lou vang chu mi kimkhat loi. Tong bala ta amo, digest thei kit lou, ahinla time conscious hi a chu na, conscious hi a chu. Phat asot na ahile, kiphat lam na dia, isei nom chan chan jong kisei jou lou hi. Tu khang hin, Kukite lah a khosem veng sem dan hi, Kukite khankho toh kitoh louva sem jong apung tultul in ahi. Sum le pai neilou man a, gam beh chu a ama haosa jeng jong akium da pon ahi. Government scheme ho mu a houdoh theina ding lunggel a khosem jong akium da chom poi. Kukite khankho dol a khosat dan le haosat dan hi mi upa kitung ahi. Mi upa ahung pun thei teng le aneo jo jong chu aga jo a, phatthei aboh a, phone tun kit kit hitabang te chu hi. Tuni ikho hi kale, ichenau kho jouse hi. Hoiti chu Kukite chondan dungjuia Kuki tunga cheng kana ham? Hoiti chu ahilou pa jo a chu nei kha ham? Ahile chuti ni chu in vet kah kit ding a jongle, chondan dungjuia kisem ho khu chu phate, phajat teitei ding ahi tina jong aum kit pon ahi. Hihen lang hijongle, khankho neitah a hung tho a, akhomi nasatah a sunglumsah a, lungmonsah chu, anina pa kisei haosa hon jong, haosa hina gun phatah tah a podoh thei kit ahi. Iti ham la pat in, kum 12, kum 20 lang ho a che tan, internet a Kuki haosa system thu a kinelna ho jong hi, geldan jat chom chom a hung um tou peh in. Haosa phabep in, khosung le veng sunga, Kukite khankho dol a vaihom tah sanga, ama changval phatchomna dinga, kilom jonna a mang atam in, haosa system subei jing ding ngaidan te jong tampi aum in, hiti chun tuchan gei in, aphatna le asetna in hiti hin, akinuh le jing in ahi. Tuni chan a Kukite ikihet nau haosa kivaipoh inei jal u ahi ti chu for lang hon, a support lang hon asei chu ahi. Chenkhompi, Meitei chule, kol le vai hita ta, midang tampin jong, hiche inei jeh uva hi gam eiho lahpi theilou, eichudoh theilou ahi, ti chu ihet u chu ahi. Hihen lang jongle tunia seinom u chu, naosen isop theng ahile, isop thengna thingkung a atui nen chu boh ding ahi bou. Naosen toh tui puma bohdoh jeng chu ngol hoi toh kai kit ahi. Hiti hijeh chun tunia hi lungkilai ngaito ding hi kahin tengnom. Alangkhat a, haosa sumsel le ama chang phatchomna ding, hol kimkhat, adeidei dan a chu vai kihom a, asem a apachom um jongle, amin maimai dan a gel a athu jong la kit chom lou, athu jong la duhdah chom lou. Kithemchanna dinga chu haosa upa tung maimai dan a jong um. Government in khangtou machalna dinga sum le pai eipeh ho jong, ahina ding dol a, khomite ho phatah a chang jou lou. Tunin haosa laimun a hung ho jong ikidoh nom chu, na khomite chan dia lom chu lhingsel sel a napeh hinam, ti jong hi kichom nom u. Hichu jong hi iboinau phatah khat chu ahi. Haosa angsunga la koiman la seise ngam lou. Khat le ni in a tou le haosa chu, achunga lhai lou, anu lhai lou, la sei, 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 angsunga la koiman mengcha lou, mengcha lou, pi ti kisei te da, koiman haosa against da, thu tamkhat jong kisei ngam lou. Hiti chu isung uva, ikhosung uva ihin dan u, itum lut lut na mai lou le, chonse a, mei a kichun tabang a i um kha. Hichu chu hoilai a idam thei diu ham? Tunin, hitabang haosa, power hunger chule selfish tah a haosa nei kha nam mite chu mi vangse. Ajeh chu Kukite khankho dol a haosa hi, hitabang chu hilou ding. Nuntoh khankho hethem puma panhuna ding chu ahi. Abanin, haosa kivaihomna vel thil dinga deisah um chu ahile, chulai hin, phat le ni che toh kilhon a, haosa kivaihomna hoi isah talou ho, samal hin, changseu hin, bohthei hin, akai hin, adang dang kisei ding hijongle, Hitabang ho chu ahoi jep tapoi tia ilhatang thei uva ahile, tua jong aphat che dungjuiya hoi isah talou ho lhatang ding phachompi jong aume. Vo haosa, tunia na um a hi Kuki chapa nahile, navaihomna hi Kukite lhunphu khankho toh kitoh a Christa kipana thupha toh kitoh a nakhosung vaihomna hi na, ti hi mipite thalheng in kahin phongdoh nom ahi. Atungdoh masadoh pa, chungbang pa lungdei a vaihom nahi ahi na, nakhochaga lungmonpi thei nahi na, ole buhthim a lohthi thi a nakhomite gaotam kum haosa chu nahi kadem. Nakikoi ngai jing ahi. Ipi jeh a haosa kivaihomna vel chil ngai ham? Adihlou phachompi aum tahi. Adihlou chu ipi ipi ham, tampi sei ding um jongle, adihlou sei ding tampi um henlang hijongle, tunia gahtahlang thei chu ahile, akhochaga chan ding, adei ding, job card, hitaute, tun gal chun job card chu suhsah umlou ding ahi. Job card kal kal hijongle, khomi a dinga hung thil ho chu, khomin jong kinem tah a anga, hiche chu changlou a, dipdam tah a ana um kha hidem. Ahaosat jal a thaneina, ahoubung sung jenga jong khut thil lut jenga, koima le ima sei chom lou. Pathen lim thua um chu ahi na. Ahinla, athanei gulsetna, jilut haosa jong ijat ham um tei ding ahi. Hiche sei mana chu haosa jouse chu chuti chu ahi deh poi. Haosatna jem hoitah mansah ahilouleh kiselguh a, nam sepai ho angsunga pakat tile, sehcha tum ahilouleh moltum dan a hung pangdoh haosa jong aum dan pon ahi. Ahung lhung ding musao, hethem, hahsa, haosa phachompi jong aum dan pon ahi. Adeh deh, khomite chanvo dihtah, rights ho jong regards bolpeh a jahpina inei hinam. Adeh deh a election kon hung hi tengle, haosa hina a, min adei tah a, adei dei kilheng ding ahi tia, ichennau danpi Indian Constitution sei a, ahinla, noppu changa, aphatchomna ding tia, hini isei jongle, aphatna vang tampi um kit na ahi. Hijongle, hiche mitvet a kona chu, mitvet a kona chu ivet tengle, nakhomite rights chu, tuh tanga, adei dei a hetpa chu nahi kha ding ham ti chu, tuni ikidoh nom ding ahi. Tuletua, Meitei toh Kuki Zo, iboinau, ajeh tamtah ho lah a, haosa system jong hi, khat hi dinga chu kimu ahi. Chule iboinau, hiche a kona, ithohgam theinau, effect tamtah lah a, haosa system jong a effect kit ahi. Khomiten, agu apa tah kisem ham, ahilouleh, haosa ahilouleh, khomi kom khat in, mi haosa ho kiti tah haosa, upa hilou. Ahung nei jou ding, ahung bol thei ding, khosung dan a, phaitol sung lah a, chennomna lungthim anei. Hiti ho tabang jong hi, ipi jeh hidem. Haosa athaneina ajet val behseh jeh a, khomi chimcha a thase a gampam jong jong aum da pon ahi. Haosa in athuneina apohdoh val a, khomi ijat ham, phaitol kichao jong tampi um. Ihung poi tah phat uvin tun jong, hitabanga khotol dan a phai a cheng ho, tu iboina sung uva, tabang in agenthei cheh kit uvin, nei le gou, khosunga um henlang hile, ijat nei jou lou diu, a value jong sum le pai, alen alen double a, chi tampi kimansah kit tauvin, chu jouse hi, ivet vet a hile, thil dang tampi tah lah jong, haosa system jong hi, ichan gei khat a contribute abol ahi ti pa jong hi, isei nom u ahi. Ahile, haosa system dihlou hi, lungthim natna, heart problem, heart disease toh jong katekah nom e. Mihem tahsa tipum a, tibah chom cheh aumin, abonin apoimo soh teng ahi. Ahinla apoimo pen a gahtahlang thei chu, i heart u, i lungthim chun. Hiche hi kinom in. Ajeh chu, hiche i lungchang u. aphulna pa, a heartbeat pa hi ahung bei teng ahile, mihem tahsa jong chu athi ji tan ahi. Damlouna ijat um jongle heart problem hi aboi pen, kichat um pen a igel chu ahi. Tunin Kuki society jong ivet le, natna tampi inei nauve. Hinla iboina lah uva hin, tunia kin hatah a kasei nom chu, Kukite khanphu dol a haosa kivaihomna hi atijat talou jeh a chu heart problem neite tobang chu hitauve kati nom ahi. Kukite kihetna pen haosa hi. Mi kihetna pen chu haosa kivaihomna ahin, hiche chu atilou ahung potdoh hi heart disease toh tekahna avel kahin kan tung ahi. Ahile, inatnau idamlounau veu te. 1992, 3, 4, 5 che ho lai chun, Naga gal jou a chun, ikho chen dan jong hi, ikisem phat u ngai e, kho neo chacha, in lhom chacha ichen u hi suhbei ngai e, ti chun isei. Ahinla, chomkhat chen khom jongle, kile jot kit doi um kit in. Chuban in haipi a, nampi kihouna jeng a jong, ichen dan jong hi kisem tup ding, ahithei chan a khopi isem doh diu ahi ti jong chu ihe uvin, inasa kit u. Tun Meitei toh ihung koi uva jong, kho khat chu in 100 beh alhom pen kihen lang, 200, 300 ho kicheng le, ikihuhdoh jou diu hi kicha um diu chu. Hiti lom lom a hi effect lou ding. Ajeh chu ipan ngam jou soh kei ding. Tun neocha toh lhomcha cha ichen phat a chun, ichan gei ham khat na poi ding. Hia chu haosa system chu contribution alen alen e kan ti louna pen chu, chulai chu hi. Ipi tile kum aja a lhing Kukite kho ho jong hi, gasei ding Chassad ho toh taute, Molpi ho toh taute, ipu ipa ten British te ana jou lai uva, kho um ho jeng jong, tuchan gei a hi, aja a sing in jong ki um jou lou ham, lungdon um tah e. Hia chu, ikivaihom nau hi, lunggil tah a igel dingin item. Vannoi a kivaihomna lui pen hi, lenga kivaihomna, Bible chu sim sim u tah, koi history sim u tah, lenga kivaihom hi mitin in ana nei soh kei. Hiche doudalna hung kipan in, mipi thaneina hung kachal in, adeh in Europe gamsunga French Revolution history sim ho hi. 1989, 1830, 1848, hiche ivet a ahile, leng thaneina chu ati thei tapoi ti jeh a mipi hung aodoh a, mipi in hiche chu akidoupi a, leng hina pa chu anoi langa ahin koi uva, mipi in ama deitah a ahin kitundoh, akilhandoh lamkai pu ding chu chu Republic ahi. Republic chu uprise ahung hita. Hiche revolution, French Revolution iti teng le, hiche tobang chun amaho hung lolhinna a kon in vannoi kivaihomna gam chom chom in jong aphajo ding chu aban ban chan ahin mamo. Ahile achom lam in hung kisei le, vannoi leiset jong hi ivet a ahile, ni seh seh a mu thei a ta chu. Democracy toh communist. Communist ho chu eiho haosa tobang ahi, akiti chat lou vang a chu, athil che dan kivahna hung in, ajeh chu mipi thaneina um. Vannoi pumpi ivet le, hop 10 lah a hop get lam jeng hi democracy noiya kivaihomna. Democracy chu the best form of government ti chu. Kivaihomna jouse lah a phapen ahi, ajeh chu mipi in ama deitah a vai akihomna mun kiti ahi. Hiche chu vannoi leiset ahung kipol khat in ni na hung kilon khom in, Russia te lamkai in USSR ti, America te vaihomna noiya USA ti, super power ni um doh in, ahinla phat chomkhat jouvin Russia noiya gam neocha cha Europe sunga tampi jong Communist sanga chu democracy adei jo, democracy a hung lut gam tauvin. Hichun tutua gasei dingin Russia, China, North Korea, Burma kiti ho hi pakhat democracy hilou a tahlang thei ho chu ahi. Hiche ho ivet teng le khantouna khat a America, England ho sanga akhantouna um jongle, mihem khantouna kivetna lampi chamkim keiya kona ivet teng le, mihem thaneina, mihem in ama deitah a thilbol theina lhahsamna pa jeh in, vannoiya akhantou dihtah chun akisim thei kit pon ahi. Hiche toh kilhon chun tunin, eiho, dinmun jong hi ivet a ahile, Manipur a Kuki te jong ivet a le, Meitei te, Naga te, ajo lang kahin tat diu tai. Alhanglhon a khantou nau, ahilou, ikhantou lou nau, kicheh dan hoi vet teng le, keima, tunia, keima mudoh chun, Kuki te hi democracy noiya che ihi vang un, Kuki hina, haosa a kivaihomna, hiche neite hi jeh, hiche ni hi achom le le hi. Kijungjel a kilhonkhom theilou pa hin, nasatah in eisuboi uve, ti hi keima mudan ahi. Ipi jeh ham itile, India noiya um hi cheh cheh vang, i haosa system hinau, idalha pouvin, hiche haosa in khankhodol a vaihomna nei hen lang hile, akikalna hi um behseh lou ding. Haosa sumsel ahilou le, achang kingailutna, haosa nom ahilou le, neijou nom tampi ho chun, hiche dihtah ahilou le, hoitah chondan inei u hi asuboh e ti hi iphongdoh doh. Hiti jeh chun tuni, Kuki te kikhelna ding phatah ijat ham um lah chun, haosa system ikiheitoh diu hi apoimo e ti hi kahin phongdoh nom ahi. Kuki te hinkhoa haosa hi apoimo mama jingin, mihem hinkhoa thingpi bu tah hin katekah nom ahi. Khut khat a hi chu paimang thei poi, paimang thei jong kahahsa ti. Haosa sum le pai diu a, mi passport a mangcha, ama phatchomna dinga, mang ho dinga chu, haosa jouse hi amin asehsah dan in aume. Kuki te haosa system chu ase ahi mong deh pon, hijongle tulai tah